Täna oleme tulnud lauluväljakule, et filmida taaskordne trikkiõppe teisipäeva klipp. Täna on teisipäev ja siis õpetame täna backside switch-upi. Jaa, trikk on imelihtne. Mõtlesin, et teeme nagu 50-st. Boksi peal näitan ette. Tuled siis. Võtad peale ja siis keerad boksi peal backside 1.8. See ongi nagu switch-up. Jälle, et vaadake, et kui sõitma tulete, et oleks ilus päiksepaisteline ilm ja kõik oleks hästi, kuivavas põhjas, väiksed vene lapsed juhvaks kõrkudega siin. Ja siis tuleb arvestada ka seda faktorit, et kui sa lähed backside switch-upi tegema, siis tegelikult sa hüppad peale juba niimoodi, et sul on natuke õlad ära keeratud. Nii vaata, jah. Oleks võinud olla rohkem ära keeratud. Siin peal juba tuleb hakata mõtlema selle switch-upi peale, nagu läheks backside tegema, ainult kõvasti väiksema kehapöörde nurgaga midagi sükest enne. Ja siis sa oled juba natuke ära keeranud, jõuad see peale, eks ole. Laudad siin all, see inerts. Pöörad nennaga 80 kraadi ja siis tukustad ära nüüd. Vaatad ilusasti boksi lõppu. Sõidad, popid välja ja maandud. Ja ma pean laua järgi peale. See on eriti tähtis ja enne mainimata on see, et tuleb olla täis põhja peal kogu aeg. Kuna siis, kui oled kandi peal, siis nagu liibiseb alt ära. Laud suht lihtsalt. Jep. Mõnikord, kui lased ja tunned, et ei tule välja, eks ole, see trikk niimoodi nagu peaks tulema, et vaatad siit üle õla. Siis minu puhul aitab see mõnikord, et ma vaatan õla alt ja olemas tuleb. Et proovi kombineerida, mõelda välja endale mingisugused nipid või asjad, kuidas asja lihtsamaks muuta. Siuke asi ka, et boksi peale sa lähed nagu suht otsa alati peale, on ju. Aga siis, kui teil on sellised reilid või teemad, kus peab külje pealt minema, siis saab seda ka nagu teha nii backside'is kui frontside'is. Et ma ei teagi, kumb nagu lihtsam on. Suht maitse asi on ju. Aga igal juhul jah, et see on täpselt sama asi, et poppimise ajal juba. Või no tegelikult jah, täpselt poppimise ajal niimoodi. Kui oled õhus, siis juba hakkad nagu tagasi vaatama, et sa saaksid selle switch-upi ilusti ära teha. Siis võib edasi teha kombosid. Nagu teed switch-upi ära, tõmbad 1.8 välja. Teed nagu 2.7 switch-upi. Kasutad seda inertsi, mis sul tekib. Mul meeldib teha 3.6 jälle. No loodame, et saite aru, kuidas asi käib. Pole midagi keerust. Chillax. Have fun. Peace out.